e whai whakaaro ana a Tāmati Ellison o te kapa Melbourne Rebels kia hoki mai ki Aotearoa tākaro ai i mua i te whakataetae ipu whutupōro o te ao ā te tau 2015. E whā ana whakamātautau mā te kapa Ōpango, ā, kei te pakanga tōna kapa Rebels ki tōna kapa o mua ki ngā kahupeka ā tēnei pō tonu nei ki roto o Te Poti. Hei tāna kua whai hua ia i tāna noho ki roto o Poipiripi. I've learned more than I expected I would. We've got a really good coach and there's, there's plenty to learn and that's what I'm after. That's why I came back to Super Rugby to, um, you know, to keep growing my game. Kāre Ellison, 31 ngā tau, mō te whāki mai ka tākaro ia mā wai a tērā tau, engari ko te hiahia o tōna māmā rāua ko tana wahine mōna kia hoki mai ia ki te kapa hauāwhiowhio o Te Whanganui-ā-Tara.